'O scuro, scusatemi. 'O sole mio, che è d'ognuno, si pure 'nfronte a te, io preferisco 'a luna, tu vuo' sapè pecchè? Ca 'a luna veco chiara, ca legge dinto a te, si te so' tanto cara quanto si' cara a me. Pecchè così nun fosse, vor dì che s'è pazziato e po' darse na mossa e vedè addò s'è sbagliato. Comme te tengo cara, de chesto so' sicuro, viene, ma sia ben chiaro solo si fore è scuro, ca voglio vedè chiaro leggenno dinto a te, si te so' tanto cara quanto si' cara a me. Adesso c'è l'ultima poesia che io ho volontariamente lasciato per ultima perché tengo un pezzo bellissimo, proprio particolarmente divertente, ironico. Io poi sono appassionato di poesie un po' ironiche. Si chiama 'Na serata seraticcia. Era na sera 'e vierno 'e chelli seraticce che te che 'e ddete so' rosse 'e friddo e 'a pelle te s'arriccia e 'o friddo tanto 'ngrogna ca scenne chianu chiano dint' 'a ll'ogne. Essa steva llà, calda, invitante, io lle mannaje nu sguardo accattivante cu ll'uocchie languide, cchiù che desideroso, nu sguardo fra il tenebro e il calamitoso. A quisto sguardo pare rispunnesse, Prendimi, sto qua per te, dai non fare il fesso, non vedi sono due e muovete fa ambress! Nun stongo mo a dicere chello che poi successe, e io songo fatto 'e carne, nun songo certo 'e gesso. Cu nu slancio 'e atleta ca manco me sapeva, primma fatto che ditto, m' 'a carriaje a lietto. Dio che nuttata che passaje e chi s' 'a scorda, chi s' 'a scorda maje. A ogni carezza mia me rispunneva cu tutto 'o fucore ca teneva, morbida, liscia, attaccaticcia, ma quale serata sereticcia! 'E ddete erano rosse, ma p' 'a currente caura, p' 'a scossa che essa mettette 'ncuollo a me, cu chillu tête à tête, tête à tête. Nun saccio comme fuje, m'addurmentaje, ma la matina, quanno me scetaje, allungaje nu pere p' 'a tuccà. Ma subito 'o ritiraje pe nun gelà. Tutto 'o calore d' 'a serata annante mo era freddezza 'e campusanto. 'A verità, e me steva a venì na mossa. Ma po' 'a pigliaje e cu 'e brivide dint' 'all'ossa partiette 'e corza 'e corza a sbacà l'acqua gelata 'a dint' 'a borza. Mo 'a tengo ancora llà appesa addò nun mpiccia pe cocc'ata serata seraticcia. Con l'occasione, diciamo, abbiamo combinato con, con Vanna, volevo leggervi due brevissime poesie di De Filippo, di Luigi De Filippo, il quale attualmente sta portando, diciamo così, in Italia una particolare, una bella commedia di Edoardo Scarpetta e che praticamente, eh, diciamo, eh, interviene sui rapporti tra quelli che si instaurano in famiglia, moglie e marito, i figli, insomma, è uno spaccato della nostra famiglia. E uno di questi eh, sistemato e a Napoli vuol dire quando un figlio si accasa, trova finalmente la, la compagna giusta, la ragazza giusta, insomma si sposa, fa i figli e sta tranquillo, lui e i genitori che lo vedono sistemato. E mo basta cu 'e femmene, me diceva mammà quando ero giovanotto, quanno te vulesse vedè sistemato, accasato, mo jesce cu uno, po' jesce cu n'ato, 'e cene, 'e cumpagne, 'o teatro, na vita scumbinata ca nun po' durà. Invece cu na brava guagliona vicino, una sola, una casa, 'e figlie e 'a capa finalmente cu 'o giudizio, me facisse sta cchiù tranquillo, dammello chistu sfizio. Qualche anno è poi passato e me che finalmente per la gioia di mammà me so' spusato, sistemato, cu 'a casa, 'e figlie, 'appicceche, 'e diebbete e 'e discussioni, voi mi dovete credere, io nun me so' sentito mai tanto 'nguaiato. L'ultima poesia, sempre di De Filippo, è uno, appunto, uno spaccato tra moglie e marito e si chiama Anime gemelle. Moglie mia, noi siamo il polo nord e il polo sud della vita matrimoniale. Noi teniamo la stessa distanza, tale e quale. Tu sei l'esempio da enciclopedia di come si è inguaiata la vita mia. Se per caso io dico bianco, tu sicuro dici nero. Se mi sento un poco stanco, il tuo umore invece è allegro. A me piace 'o vino bianco, quel poco che posso, e a te piace invece quello rosso. A me mi piace 'a parmigiana 'e Mulagnano e a te piace quella di Cucuzzielli. Le discussioni sono sempre quelle. Io dormo buono cu 'a luce appicciata e tu nun può durmì si nun è stutata. Ancora non mi spiego comm'è che fu ca po' quanno che andammo in chiesa, quando io dicette sì, nun rispunneste no.